Your name is not there. Ji̱n kɛ ɣän bi kɔn wi̱i̱ ɛlɔ̱ŋ mi wä ji̱ jɛ la ri ciötdu ka̱n a gua̱r kä bok tëëkä. Because you don't have any excuses that you have not heard anything about Adventists. Kɛ ɣöö run ciɛ bi lar kä ci bi kɛ ruac kɛn kä mëë lat kɛ ji̱ Seventh Day Adventist i̱ ka̱n liŋ. Thilɛ ciɛ bi lar nɔ. If Jesus will tell you there is some fly in your life that hindered you to enter into the book of life, one to Ciɛ bi lar ji̱ dɛ ɛn ɣöö rɛy tëëkädu i̱ tëëkɛ luaŋ. Ɛ cäŋ mɛ lɛ thɔn rɛy tëëkä mɛ i̱ gul rɛy tëëkädu tëëkädu tëë luaŋ. Ciɛ bi lar ji̱ dɛ nɔnɔ. If Jesus say, "I see some tares, some residues of the world, that is why your name is not written in the book of life," woe unto us. Kɛ ɣöö ji̱ dɛ lun ɣöö guic ti da̱ŋ kɛɛliw ciɛ bi lar i̱ ɣän i̱ kɛ ɣöö ka̱n ti jiäk ti ka̱n lɛl. Kɛ bi ji̱ i̱ jiök i̱ ji̱n min ka̱n ciöt gɔ̱r jɛ bo̱r i̱ bok tëëkä ɛ ɣöö tin nɛmɛ kɛ nɛmɛ ti jiäk ti kɛn kɛ rɔw wec thi̱n kiɛ kɛn kɛ päl ɛ jɛn thilɛ ciöt kä bok tëëkä jɛ. If you don't surrender your life totally to Christ, this your coming, doing everything cannot be guarantee for you. Lun ɣöö mi kɛn ti kɛɛliw kɛn ti kuäär ji̱thɛ. Ala ɣöö kɛn ti kuak ku diaal kɛ puɔ̱nyni kɛɛliw kɛn ti kuäär ji̱thɛ kɛɛliw. Lun ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱r kɛn buk jɔɔc i̱ ka̱n ciöt gɔ̱r rɛy bok tëëkä. Before you go from this place, Kɛn kɔn i̱ jiɛn rɛy gua̱th ɛmɛ. Ask yourself, Lun ɣöö thiec rɔɔdu. Say now, Larɛ ɛn täämɛ. Lord Jesus, Kuäär ji̱thɛ. Is my name is written? Ciötdä ca gɔ̱a̱r rɛy bok tëëkä. Ask now. Lun ɣöö thiec ji̱thɛ ɛn täämɛ. Say with me. Lun ɣöö larɛ jɛ kɛ kɛɛl ɛn täämɛ. Say behind me. Lun ɣöö larɛ jɛ jɔɔtdä. Lord Jesus. Kuäär ji̱thɛ, kamɛ jɛ. Lord Jesus. Kuäär ji̱thɛ. Is my name written there? Ciötdä ca gɔ̱a̱r kä bok tëëkä. Is my name written in the book of life? Ciötdä ca gɔ̱a̱r kä bok tëëkä ji̱ kuäär ji̱thɛ. And hear the answer within yourself. Lun ɣöö kä bi luɔc ca i̱ luɔc jɛ. I cannot answer about you. Lun ɣöö cɛn luɔcdu, cɛn dee luɔc jɛ. You cannot answer for me. Ci duɔ̱ɔ̱r dee luɔc kɛ kui̱dä bä. I will ask him myself, Lord, my Savior, is my name is written in the book of life? Ɛ ɣöö ɣän kärɔadä, kɛ ji̱n kärɔadu, bi rɔɔdu thiec ɛn ɣöö kuäär ji̱thɛ, ciötdä ca gɔ̱a̱r kä bok tëëkä. Revelation chapter 3, verse 5. Kä Nyuuth cio̱kä 3. The one who is victorious will, like them, be dressed in white. I will never blot out the name of that person from the book of life, but will acknowledge that name before my Father and his angel. Kä Nyuuth cio̱kä 3, riet in 5 kiɛ bɛth 5. A jɛn ni nɛy diaal ca rɔ runy kä ben ti go̱o̱r ti lɛ ciaŋ cuŋni Kritho Yecu. A jɛn ni ca ciötkiɛn bi cuɔth raar rɛy warɛgakä tëëkä. Aleluya. Aleluya. Nɛy diaal tin ca rɔ runy kä ben ti tëëkä lɛ ciaŋ cuŋni Kritho ca ciötkiɛn bi cuɔth raar rɛy warɛgakä tëëkä. Those who will be written in this book of Jesus. Nɛy diaal tin ba ciötkiɛn gɔ̱a̱r kä bok tëëkä ji̱ nɛmɛ. He says, "I will not blot out." A jɛn ni cɛn ciötkiɛn bi cuɔth raar rɛy warɛgakä tëëkä dä. But ask again, Jesus, is my name is there? Duŋni ɣöö ji̱n kärɔadu bi raan nyɔk kɛ thiec, bi raan nyɔk kɛ thiec. Yecu Kuäär, ca ciötdä gɔ̱a̱r kä bok tëëkädu? In another place, it says, "Anyone whose name was not found written in the book of life was thrown in the lake of fire." Is my name is written? Mɛn dɔ̱diɛn ɛ Nyuuth cio̱kä 20 riet in 15. A jɛn ni nɛnɛ. Lun ɣöö nɛy diaal, lun ɣöö tin ka̱n ciötkiɛn jek, a ca gɔ̱a̱r kä bok tëëkä kiɛ kä warɛga tëëkä, ca kɛ yɔr kä bar mac mi thil pek. Nɛy diaal ka̱n ciötkiɛn jek, ca gɔ̱a̱r kä warɛga tëëkä, ca kɛ la̱th kä bar mac mi thil pek. You can find this in Revelation. Ɣöö bi ciöt, bi ji̱ thiec ciötdä, ciɛ gɔ̱a̱r. Chapter 20, verse 15. Kä Nyuuth cio̱kä 20, riet in 15. Is my name is written there? Ɛn ca ciötdä, ca gɔ̱a̱r kä bok tëëkä. Pastor Tokat asked if your name is written there. Pastor Tokat, ji̱n bi kuäär ji̱ thiec ciötdu ca gɔ̱a̱r kä bok tëëkä. You are working day and the night. We are asking, we are calling, we are making you busy, and you are trying to respond with responsibility. But ask yourself, is your name is written there? Ɛn täämɛ lɛt kɔn ni ciaŋ wɛr kɛnɛ cäŋ telephone ni kɛ ɣöö gɔ̱a̱r ɛnɛmɛ, ɛnɛmɛ bee, ɛnɛmɛ bee. Ji̱n Pastor Tokat kɛ ni diaal kɔ̱kiɛn. Mi ni ɣöö thiec in jɛnɛ mi ci kɔn lat diaal tɔ. Ɛ ɣöö bi kɔn thiec kɛ kuäär ji̱i̱dɛ ciötdä ca gɔ̱a̱r kä warɛgak tëëkä. Banɛ yɛ thiec thiec in. Not only the president, all the members of the church, if you forget everything I have said here, do not forget this one. Is my name is written there. Amen, amen. Nɔnɔ ŋuak diaal kä ciɛ kuäär kä rɔadɛ kä cikɛ pastor kä rɔ cikɛ nɛy diaal kä rɔ kɔn diaal kɔn diaal kɔn diaal raan kä rɔadɛ bi rɔ thiec. Ɣän ci ciötdä ciɛ gɔ̱r ni rɛy gɔk tëëkädu ji̱ kuäär ji̱. Bi raan a thiec kä rɔadɛ kɛ jɛ nɔmɔ. Luke chapter 10 verse 20. Kä Luk cio̱kä 10, bɛth 20. Jesus told to his disciples and the hearers. Ci Jesus jɛ lar jaakɛ. However, do not rejoice that the spirit submit to you, but rejoice that your names are written in heaven. Ruac ca lar Luk cio̱kä 10 riet 20diɛn. Ɛ ɣöö nɛ, ɛ lo̱ckun ɛ kɛ ci tɛth kɛ ci yiëëni jek cikɛ rɔ luaar yɛ. Ɛ lo̱ckun tɛth kɛ ca ciötkun diaal ɛn ca gɔ̱r cieŋ nhial. Aleluya. I know you are very happy to see this day. Ŋa̱c jɛ ɣöö tɛth lo̱ckun kɛ ca cieŋ wal nɛmɛ ca cop. I know that you are very happy. Lönɔ ŋa̱c jɛ ɛn ɣöö lo̱ckun tɛth jɛn ɛ. But I want to divert the purpose of your rejoicing. Duŋni ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bɛ gɛr. Ɛn te lɔaacdun i̱ di̱i̱t ɛmɔ kɛ ɣöö dee raan ɛ wä wer ɛ nɛk. Because Jesus said, "Do not be rejoiced because you did great jobs in this world." Jɛ lar nɛnɛ kɛ ɣöö yɛn raan mi ji̱ mi di̱i̱t lat la dia wi̱i̱ wi̱i̱ ŋam mi rɔɔdu i̱ ci mi di̱i̱t lat. Ɛ jɛn i̱ go̱o̱rɛ jɛ bɛ gɛr te lɔaacdun i̱ di̱i̱t ɛmɔ. Members. Ji̱ ji̱ dee kɛ ɣöö ɣän ca ciötdä gɔ̱a̱r kä bok tëëkä. Members and all the active workers here. Lundɔ ji̱ ŋäthkä diaal kɛ nɛy diaal ti liɛŋ diaal. While rejoicing for this great, great achievement. Lundɔ gua̱a̱th tɛth lɔcdan ɛlɔ̱ŋ kɛ la̱t i̱di̱t ci Kuoth ɛ la̱t kɛ rɛydan ɛ. Jesus is telling you now. Jesus ɛ la̱t ɛ jɛ ji̱ kɛnɛ ɣän ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Rejoice, but not for your achievement in this world, but rejoice for your names are written in the book of heaven. Ɛ lo̱ckun ti tɛth kɛ ɣöö cia la̱t i̱di̱t buɔ̱m buɔ̱m cia kɛ la̱t. Cia gɔlkun cia kɛ pɛl. No, ɛ lo̱ckun ti tɛth kɛ jɛ nɔmɔ. It is. Kɔn tup yɛ cop. Ɛ lo̱c kɔn tɛth kɛ ɣöö ca ciöt kɔn gɔ̱r cieŋ nhial. We all know it is not easy to reach 15 years. Duŋni ɣöö cäŋ ciɛ mi thia̱k thia̱k ɛn ɣöö dee run 15 ti kɛ cop. It is my pleasure and I participate. I share with you the pleasure you have in your heart. Duŋni ɣöö ɛ tɛth lɔaac kɛ ɣöö dee kɔn min tɛth tɛth lo̱c kɔn dee kɔn nyuak kɔn diaal. Rɛy lo̱cni kɔn. But Jesus is telling me, Pastor Garamo, Duŋni ɣöö Yecu lɛl ɛ jɛ ɣä. Do not be rejoiced because you have participated in that. Ji̱n Pastor Garamo, a lɔcdi ji̱ tɛth kɛ ɣöö ci ben kä nɛ kɛn ti kɛ adi. But rejoice, but rejoice, but rejoice because your names is found in the list of those who are listed in the book of life. Amen, amen. Duŋni ɣöö ji̱n Pastor Garamo, lɔcdi a tɛth kɛ ɣöö ji̱n ca ciötdi jek kä nɛy diaal ca ciötkiɛn gɔ̱r kä bok tëëkä. Ask one another. Lundɔ ram mi thiec ram mɔ. In place of Jesus. Lundɔ kɛ gua̱a̱th Jesus. Is my name is written there? Ɣän ca ciötdä ca gɔ̱r mi gua̱a̱th. Is my name is written there? Ɣän ca ciötdä gɔ̱r kä bok tëëkä. If you have faith that your name is written, Mi ti kɔn ŋa̱th. Be happy. Lundɔ yɛ ram mi a cuŋ kɛ gua̱a̱th Jesus kä ji̱. But Genesis chapter 3 verse 9. Kä Tuk Cäkä wa cio̱k. Jesus is asking every one of you, Ci Yecu cɛ ram. The preachers, the teachers, the church members, the leaders, the ladies, the choirs. Jesus is asking you, where are you? Tell him where you are. He is searching. Searching is the nature of God. He was searching in Genesis. Right after creation, he was searching. He is searching, he is searching in Revelation. The last book of the Bible. God is searching in the beginning. God is searching in the end. Searching is the nature of God. He is asking you and me, where are you? He is not asking because he doesn't know. But he asks so that we can witness by our own tongue where we are. Lundɔ go̱rɛ jɛ bi lar ji̱n kɛ lɛpdu kɛnɛ waŋdu kɛ thokdu ɛn ɣöö ɣän ni ɣän ɛ wanɛ mɛ Kuoth. Ciɛ ɣöö kui̱c ɛ gua̱a̱du. God is asking you. Kuoth thiec ji̱ kɛ nɛn. Where are you? Ji̱n ni kɛ ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Rɛy ŋäth kɛn. You can see Revelation chapter 1 verse 13, Jesus is searching with the sign of his persecution, the sign of his trial and temptation on his palm. He was walking among the seven church and looking for something. Kɛ Tuk Cäkä Ɣɔaa cio̱k 1, riɛt 13 kiɛ 13. A jɛn ni Jesus lun cɛ thiec, lun kɛ ta̱a̱ tekɛ naath kɛɛliw ni mëë cɛ naath cak. Before we become the member of the church, a kɛn kɔn ni a ji̱ luaak Kuɔth ɛn wanɛ mɛ kä ciöt. We were Gentiles. A kɛ kɔn jur, ti te rɛy jur kɔn. But God has called us and made us Christians. Lun cɛ Kuoth cɛ kɔn cɔl kä cɛ kɔn ben yak. Christians are followers of Christ. Lun Christian ni kɛ nɛy ti guɔ̱ɔ̱r kɛ Yecu. Yesterday we were Gentiles. Lun pan kɛ kɔn jur. Today we are Christians. Lun walɛ ci kɔn nɛy ti guɔ̱ɔ̱r. Once we reach his bosom, lun banɛ wä. When we reach in his, when he is in his presence, lun banɛ wä ni piny dɛ kä banɛ wä ni gua̱a̱th. He don't keep us. He says, "Go and bring the others." Lun cɛ wä wiaa wä ni wä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Generally, we are sinners saved by the grace of God. Duŋni kɛɛliwdɛ kɛ kɔn ji̱ dueeri ti ca kɛn kɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth. That grace extends for all. Nɛmɛ ɛn puɔ̱th baaŋ Kuɔth ɛn mɛ ɛ kui̱dan diaal. See First Timothy chapter 1, verse 1 and 2. Kä Timothy nhiam cio̱kä 1, bɛth 2 wä kä 3. Timothy nhiam cio̱kä 1, bɛth 2 wä kä 3. God is asking us where we are. Lun Kuoth kɛ kɔn thiec i̱ yɛn nikä kiɛ ji̱n nikä. I know you are very tired. Ŋa̱c jɛ wä ci kɔn cuuc ni dɛ. God has saved us and made us the member of his family. Duŋni Kuoth cɛ kɔn kɛn kä cɛ kɔn jakä wä bi kɔn ji̱ gua̱a̱l. We are healed to be servant of God. Duŋni ca kɔn jakä gua̱a̱ kɛ wä bi kɔn la. Another word, we are saved to serve. Duŋni wä mɛn diɛn ɛ wä ci kɔn nhɔk i̱ bi kɔn lat Kuoth kä bi kɔn lat. You can see Second Timothy chapter 1, verse 9. Kä Timothy rɛwdɛ cio̱kä 1, riɛt ɛ 9diɛn. If these pastors and the ministers did not tell you, mi kɛn pastor i̱ kɛn lat Kuɔth diaal ti mi kɛn kɛn lar yɛ. Members of the church, today I will tell you the truth. Ji̱ gua̱a̱l Kuɔth tin cɔal ji̱ gua̱a̱l Kuɔth pa̱nyɛ wanɛ. You are saved to serve. Lun yɛn ca yɛ kɛn kɛ bia lat, lat kɛn nɔ bia lat. If you don't serve, lun mi ci lat kɛn kä ci lat kä ca yɛ kɛn. God will not write your name in the book of life. Lun kɛ ci lat kɛn kä ci lat ci na luäk. Make sure if your name